Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. ...4 milyar lira maliyetli 151 dev tesisi... ...Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın... ...uğurlu elleriyle hizmete alıyoruz. Hizmete aldığımız bütün bu tesisler... ...ülkemize ve milletimize hayırlı olsun. Hedef 2023. Türkiye hazır, Orman ve Su İşleri Bakanlığı hazır. Konuşmalarını yapmak üzere Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ı kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Başbakanım. Veysel Hoca, para isteme benden, buz gibi soğurum senden. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, bu toplu açılışta bizleri canlı yayın noktalarında bekleyen değerli dostlar, sevgili vatandaşlarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir açılışta beraberiz. Güzel bir vesileyle buradayız, birlikteyiz. Sözlerimin başında Fırat Kalkanı Operasyonu'nda alçak DEAŞ terör örgütü kahpe saldırısıyla şehit düşen Mehmetçiklerimize, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine acılarını paylaşıyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Evet, acımız büyük ama öfkemiz daha büyük. Kararlılığımız da bir o kadar büyük Sayın Cumhurbaşkanım. Kim, hangi alçak, hangi hesabı yaparsa yapsın, 79 milyonun kardeşliğini, birliğini, beraberliğini bozamayacak, zarar veremeyecek. Biliyorsunuz, bu yıl içerisinde Türkiye'nin dev eserlerini zat-ı halinizin huzurlarıyla hizmete aldık. Haziran ayının sonunda dünyanın 4. büyük köprüsü ve İstanbul-İzmir'i komşu kapısı yapacak otoyolun Gemli'ye kadar olan kısmının açılışını yaptık. Ağustos'un 26'sında Boğaz'a 3. gerdanlık taktık. Dünyanın en geniş köprüsü Yavuz Sultan Selim'i hizmete aldık. 2 gün önce de 20 Aralık'ta dünyanın en derin tünelini, araçların geçeceği tüneli Asya ile Avrupa'yı birleştirerek hizmete aldık. Bütün bunlar şunu gösteriyor. Alçak terör örgütleri, şer odakları
ne yapmaya çalışırsa çalışsınlar, Türkiye, bu aziz millet, medeniyet yolculuğundan asla dönmeyecektir. Ülkemize birçok eser kazandırıyoruz. Bu yolda hiçbir engel tanımıyoruz. Türkiye'yi durdurmak isteyen, içeride ve dışarıdaki ihanet odaklarının yaptıklarına zerre kadar itibar etmiyoruz, asla pabuç bırakmıyoruz. Terörün arzuladığı şey, hayatı yavaşlatmak ve insanların moralini bozmak. Terörden korkmayacağız, terörü korkutacağız. Terörle mücadelede kararlılığımızı arttırarak devam ettireceğiz. Onlar istiyorlar ki Türkiye ilerlemesin, büyümesin, frene bassın, hatta geri vitese taksın. Hayır, hayata kasteden bu alçakların tuzağına düşmeyeceğiz. Hayatın bütün anlarında emek ve değer üretmeye devam edeceğiz ve böylece kalkınma yolunda, refah yolunda Türkiye'nin 2023 hedeflerini gerçekleştirme yolunda emin adımlarla yolculuğumuzu sürdüreceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, işte burada bugün toplu açılışını yaptığımız eserler de bu yöndeki kararlılığımızın en güzel göstergesi. AK Parti iktidarından önce maalesef böyle toplu açılış törenleri bir tarafa, temel atmak için bile bakanlar kıvranıyordu. Aman bir yerde bir şey bulun da gelip temel atalım. Hatta temelleri 2 sefer, 3 sefer atıldığı günleri artık unuttuk, geride kaldı. Şimdi yapılan o kadar çok eser var ki tek tek açmaya ne vakit var ne de imkan var. Onun için böyle 50'şer, 100'er toptan açılışlarla ancak eserleri milletimizin hizmetine veriyoruz. 26'sında pazartesi günü yine Türkiye'nin büyük bir eserini Zatenizin iştirakıyla açacağız. 130 yıllık hayal gerçek oluyor. Ilgaz tünelleri hizmete giriyor. 2 tane tünel, her birinin boyu 6,5 kilometre. İkisini ucuca koyduğunuz zaman 13 kilometre ediyor. 13 kilometrelik tüneli 2,5 yılda tamamladık. 3000 metrelik Bolu Dağı tünelini 17 yılda tamamladık. 17 yılda 3000 metre, 2,5 yılda 13.000 metre. İşte AK Parti farkı bu. Hizmetleri anlatmaya lüzum yok. Vatandaşlarımız yola düştüğünde, yollardaki konforu gördüğünde, yolların bölündüğünü, hayatların birleştiğini gördüğünde zaten hizmetin ne olduğunu anlıyorlar. Hızlı trene bindiğinde hizmetlerin nereden nereye geldiğini anlıyorlar. Hava yolunun halkın yolu olduğunu gördüklerinde ülkenin hizmetlerinin nereden nereye geldiğini görüyorlar. İletişimde, akıl yollarında da bölge farkını ortadan kaldırdık. Artık ülkenin her tarafında akıllı telefonlar, bilgisayarlar rahatlıkla çalışabiliyor. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, ülkemize hizmet yolunda kararlılığımız
artarak devam edecek. İçeriden ve dışarıdan hızımızı kesmeye çalışan ve bizi moralimizi bozmaya çalışan bütün şer odaklarına, terör örgütlerine karşı da kararlı mücadelemizi sürdüreceğiz. AK Parti hükümetleri geçtiğimiz 14 yıl içerisinde bir Türkiye'yi 3 Türkiye yaptı Sayın Cumhurbaşkanı. 3'e katladık. Az önce bakanımız söyledi. 100 lira verginin 86 lirasını borç faizine verirken şu anda 100 lira verginin sadece 11 lirasını faize veriyoruz. Ne oldu? Geriye kalan 89 lira hizmet oluyor. Hastane olarak, yol olarak, okul olarak ve baraj olarak millete geri dönüyor. Siz belediye başkanlığınızdan beri Veysel Hoca da ben de sizinle beraber memlekete hizmet yolunda birlikteyiz. O günlerde nasıl bir belediye devraldığımıza değinecek değilim. Öyle bir belediye ki çek vermiyorlar, teminatını kabul etmiyorlar. İflas etmiş bir belediye. Ve orada siz bize bir şey söylediniz. 2 şey önemli. Kaynak yönetimi, insan yönetimi. Bu ikisini başarırsanız her şey olur. İşte o çaresiz belediye bir yıl içerisinde bütün sorunların üstesinden geldi. Çünkü işi ehline verdiniz. Şimdi muhalefet partileri diyor ki, ehliyetsiz kadrolar iş başına geçti. Onun için bu işler başımıza geliyor. Biz de diyoruz ki, Sayın Cumhurbaşkanım, vatandaş bize 3 Kasım'da ehliyeti verdi. Ehliyeti vermedi, sadece direksiyona da oturttu. 2007'ye geldik, siz iyi iş yapıyorsunuz, kazasız belasız. Sizin ehliyetinizi büyüttüm, B sınıfından ağır vasıtaya çevirdim dedi. Tekrar yola devam dedi. Yetmedi, daha fazla güveniyorum dedi. 2011'de, 2015'te hep güvenini, desteğini arttırarak ehliyetimizi de yeniledi, hizmetimizi de beğendiğini verdiği destekle gösterdi. Onun için ehliyet kimdeyse direksiyon ondadır. Direksiyona da Sayın Cumhurbaşkanımızı getirdi ve onunla birlikte bu ekip ülkemize 14 yıldır hizmet ediyor. İnşallah daha güzel hizmetleri yeni anayasamızda artık koalisyon dönemlerini de sona erdirerek sürekli istikrarla ülkemizi büyütmeye, muasır medeniyetler seviyesine ulaştırmak için canla başla çalışacağız, hizmet edeceğiz. İnsan odur ki bıraka bu dünyada bir eser, eseri olmayanın yerinde yerler eser. Biz bu anlayışla çalışıyoruz. Allah'a şükür bir eser değil, binlerce eseri 14 yıl içerisinde hep başladık hem de açtık. Dünyanın en büyük projelerini siz başlattınız, açılışını da yine sizin başkanlığınızda yaptık. Atamız Fatih Sultan gemileri İstanbul'u fethederken karadan denize indirdi. Onun torunları Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları
trenleri ve arabaları denizin altından geçirdi. İşte ecdadına layık olan torunlar Türkiye'nin geleceği için gece gündüz demeden çalışmaya, üretmeye, insanımızın yolunu da yapmaya, gönlünü de yapmaya gayret ediyor. Bu kararlılıkla çalışıyoruz.